Алы хатт дӕр уын, нӕ зынаргъ аивадуарзджытӕ, уӕ размӕ рахӕссӕм нӕ аивады ӕвӕрӕнтӕй ӕрмӕг, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ уый фӕдыл фехъусӕм сымахӕй. Абон мӕ фӕнды ӕрымысын курдиатджын музыканты, фӕндырдзӕгъдӕг композитор Цоппойты Валодяйы. Цоппойты Валодя музыкӕ йӕ сабийы бонтӕй фӕстӕмӕ бауарзта, ӕвзонг лӕппуйы зӕрдӕргъӕвддзинад ӕнӕ бафиппайгӕ нӕ фесты йӕ ныййарджытӕ, мад Дуся ӕмӕ фыд Георги. Кӕд ацы уӕздан ӕмӕ хӕдӕфсарм хистӕртӕ профессионалон аивадмӕ ницы бар дардтой, уӕддӕр сӕ зӕрдӕтӕ рухс уыдысты, Валодя культурӕйӕн лӕггад кӕныны фӕндагыл кӕй ӕрлӕууыд, уымӕй. Ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдысты. Музыкалон инструменттӕй Валодя фылдӕр бауарзта аккордеон. Ӕлхӕнгӕ та йын ӕй Мӕскуыйы бакодта йӕ мады ӕфсымӕр Солтан. Куыддӕр ацы музыкалон инструмент лӕппу ауыдта, афтӕ йыл базыртӕ базад ӕмӕ йӕ йӕ хъӕбысӕй нал иста. Цы уаты уыд, уырдыгӕй уыцы бонӕй фӕстӕмӕ хъуысыдысты аив ӕмӕ рӕсугъд зӕлтӕ. 1967 азы Валодя бацыд Дзӕуджыхъӕуы музыкалон-педагогон училищемӕ. Ам ын йӕ зонындзинӕдтӕ ӕргом кодта зындгонд музыкант, рухстауӕг Александр Шахмурадов. Валодяйӕн фылдӕр фадат фӕци музыкӕйы теорийы ӕмӕ аккордеоны аивадон гӕнӕнтӕ хуыздӕр ӕмӕ арфдӕр базонынӕн. Ахуыры программӕимӕ ма тынг цымыдисӕй зонгӕ кодта дунейы ӕмӕ уырыссаг стыр композиторты уацмыстимӕ. Студент уӕвгӕйӕ, Валодя аккордеоныл цагъта композитортӕ Арам Хачатуряны ӕмӕ Римский-Корсаковы музыкалон хӕзнатӕ «Танец с саблями» ӕмӕ «Полет шмеля». Фӕстӕдӕр Валодя райдыдта фӕлварын йӕхи мелодитӕ хъуыды кӕныныл. Ӕцӕг курдиатджын адӕймаг уӕзданӕй ӕмӕ фырнымдӕй фӕдары йӕхи. Раст ахӕм адӕймаг уыд Цоппойты Валодя. Училищӕйы цы зонындзинӕдтӕ райста, уыдон ӕм фаг нӕ фӕкастысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бацыд Краснодары культурӕйы институтмӕ. Ӕнтыстджынӕй дзы каст фӕци дирижеры ӕмӕ зарӕггӕнджыты къорды разамонӕджы хайад. Ахуыры фӕстӕ Ирыстонмӕ куы ссыд, уӕд ноджы зӕрдиагдӕрӕй бавнӕлдта сфӕлдыстадон куыстмӕ. Йӕ аив цӕгъдтытӕ арӕхдӕр райдыдтой хъуысын радио ӕмӕ телеуынынадӕй. Арӕх-иу ӕй аивадон равдыстыты архайынмӕ ӕрбахуыдтой музыкалон редактортӕ ӕмӕ журналисттӕ. Аивады Валодяйӕн уыд йӕхи ӕрмдзӕф ӕмӕ къух айст. Адӕмӕй фылдӕр зыдтой куыд аккордеонӕй цӕгъдӕг, фӕлӕ ирон хроматикон фӕндырыл дӕр йӕ ӕрмдзӕф иттӕг хӕдхуызӕй бӕрӕг дардта. Ирыстоны адӕмон поэт Чеджемты Ӕхсаримӕ сӕ иумӕйаг сфӕлдыстадон ӕмгуыстдзинады тыллӕгдӕр бӕркадджын уыд. Сӕ зарджытӕ Цъӕйдон, Тӕхынц сызгъӕрин азтӕ, Нӕртон симд, Хъайырты Хъазыбеджы зарӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ арӕх фӕзӕлынц абон дӕр радио ӕмӕ телеуынынадӕй. Адӕмӕн сты уарзон. Уӕдӕ сӕ репертуармӕ хӕдахуыр ӕмӕ профессионалон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ музыканттӕ разӕнгардӕй кӕй хӕссынц, уый дӕр хорзӕн мысинаг куыд нӕ у. Цоппойы фырт стыр лӕггад бакодта нӕ культурӕйӕн, куыд рухстауӕг ӕмӕ ӕрыгон музыкантты хъомылгӕнӕг, уый бындур ӕрӕвӕрдта Ногиры музыкалон скъолайӕн. Ӕхсӕв-бон нӕ хатгӕйӕ архайдта ацы хъӕуы ног аивадон артдзӕсты рухс ссудзыныл. Ӕрбамбырд кодта дӕсны ӕмӕ фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджыты, сарӕзта сын сфӕлдыстадон методикон куыстӕн ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ, бацӕттӕ кодта ӕмӕ мыхуыры рауагъта ирон фӕндырдзагъды мелодиты нотӕты ӕмбырдгонд. Нӕ рох кӕнынц, хорзӕй мысынц Валодяйы ацы артдзӕсты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ абон дӕр. Цоппойты Валодя къорд азты концертмейстерӕй бакуыста Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты адӕмон кӕфтыты сгуыхт ансамбль Ирыстоны. Ам дӕр ӕрмӕст йӕ уӕздан ныхас, фезмӕлд уыдысты стыр зонды скъола. Ацы ансамблы алы архайджытӕ дӕр ӕм кастысты раст хионы цӕстӕй. Валодяйӕн йе ппӕт уацмыстӕ дӕр сты хӕдхуыз ӕмӕ зӕрдӕмӕ арф чи хизы, уды рӕбинагдӕр къуымтӕ чи рухс кӕны, ахӕмтӕ. Лӕгӕн йӕ цард азтӕй баргӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ адӕмы ӕхсӕн цы ном ныууадзы, уымӕй. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы аивӕдты сгуыхт архайӕг, курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕг Цоппойты Валодяйӕн фӕци йӕ зӕххон цард. Фӕлӕ йӕ хорз хъуыддӕгтӕй, йӕ курдиат ӕмӕ аивадӕй ирон аивады цы фӕд ныууагъта, уымӕн фесӕфӕн нӕй.